3? Ren. Norman. Norman. Ito, puli-puli yung mata. Norman. Ren. Ren. Yan. At alam nyo pangalan nyo. Napupula yung mata eh pag sa kilid eh. No, tama. Lastigin no. Sharingan no. Hindi siya rin ganyan, no? Nagiging Sharingan. Ay, may pusa doon no. Ayun no. Milaw. Green yung kay Ren. Kay Ray. Oh? Oo, green. Tapos kay Ren. Yung mata niya? Oo, red yung... Isa. Red Green. reflection Kulay ata. green. Red ata kasi sa kanya blue mata niya eh. Ah, Blue mata niya rin eh. green yung kay Ray and sa likod. Ito kay Norman wala eh. O hindi lang na ano. Ay no, ano Puli-puli.